Monna wa dingwaga di le 83 yo a robileng rekoto ya gagwe ya go nna motho yo mogolo go gaisa go konosetsa lebelo la Comrades a re o ikaeletse go tswelela go nna le seabe mo kgaisanong eo le mo dingwageng tse di tlang. Johannes Mosetla wa kwa motseng wa Gamogashwa gaufi le Jennifer kwa Limpopo o robile rekoto eno dingwaga di le 3 ka tatelano. Go seo se bonalago e le maikemišetšo le kgotlelelo yeo e tswalago katlego mogale wa mengwaga 33 Johannes Mosetla o robile rekoto ya go ba motho yo mogolo ka mengwaga go fetša lebelo la di-Comrades Marathon wo ke ngwaga wa boraro ka tatelano. Mosetla a roba rekoto ye ka katlego. Lebelo la Lamorena la go feta e be le la bo 12 Mosetla a tsenela mabelo a di-Comrades. Mosetla o hweditše gape dimetale tše dintšhi ka go fetišiša go mabelo a go fapafapana mo mengwageng ya go feta. Ka ngwaga wa 2023 Mosetla o robile rekoto ya mengwaga 34 la mathomo ka go fetša lebelo le la dikilomitara tša go gagabela go tše 90. Phihlelelo ye e fetile ya nkgwete ya peleng Willie Hayward yo a feditšego lebelo le ka mengwaga ye 80 ka ngwaga wa 1989. Ke kwa ke le motlotla gagolo ka mengwaga e ke leng go yona le 83 e le gore batho ba bantši ga ba e fihlelele ba sana le matla ke leng go. Mosetla o re o tshwenya ke gore le ge a lemoga ka phihlelelo ye e fela ga a hlapišwe diatla ka mašeleng. Tsheno ba e re aka ile gore sa boledišana ka yona ke gore ba nnametša podium and then ke followa podium ke se ka swara seo mola ile gore champion ka moka ke followa podium ke swere something. Lapa la ga Mosetla le tšweleditšwe go thabišwa ke phihlelelo ya gagwe. Modimo mothuše ya ba fihle kwa bo 90 years go iša bo 100 years a modimo mo gontšhitša e sa fela kiting. Le rena bole ka bana ba gagwe le ba bangwe ba ba leng gaufi le yena e re fa maatla ya re tutuetša gore tšeka mongwana ga ke yona re di dirago re bee effort. Wo ke o mongwe wa metutulo yeo Mosetla a itukišetšago gona mabelo a go fapafapana a matelele. O re toro ya gagwe ke go tšwela pele go kitima ka gare ga mabelo a di-Comrades go fihla ka ngwaga wa 2030. Nna ke Koketšo Motau wa ditaba tša SABC Gamogashwa.